นานหน่อยนะครับเกมเนี้ยต้องทำใจโอ้ลงหมดไปตั้งเยอะไอเทมหรือว่าข้อมูลอะไรไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังอยู่ในเควสไหนอ๋อนี่เหรอเควสมาเดี๋ยวก่อนตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่วะ Return to Cambridge Police Station เหรอเอาอันนี้ก่อนก็ได้วะอะไรใช้หมดแล้วค่อยเปลี่ยนโอเคไปกันได้หวังว่าเน็ตจะไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันหลายเกมหลายทีละเล่นอะไรก็ไม่สุดสักทีเพราะเน็ตหลุดนี่แหละมันติวไว้นั่นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์หน่อยร้อนโอเคตอนแรกว่าจะเล่นสกายริมนะครับแต่ว่าสกายริมมันเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไปอัปเดตอัตโนมัติแล้วหมดของทางก็เลยมาเล่นฟอลก็ได้วะวิ่งยังไงไม่เล่นนะพวกเล่นหัวนะครับยังไม่เจอศัตรูสักตัวเลยวะจะรอดไหมเนี่ยดูยังไงโอ้ยไม่โดนสักดอกโกหกกูไหมเนี่ยตั้ง80%ยาไหนยาไหนยิงมาจากด้านบนเหรอโอ้มองไม่เห็นตอนแรกอะไรเนี่ยใส่หัวทีนึงเรามียาให้กินไหมวะเหมือนจะมีไอเทมอยู่นะอาหารและยาเดี๋ยวอาหารนี่ก่อนไม่รอดวะใช้พิสตอลแม่งพวกนี้เบาชิบหายทำไงเดี๋ยวปรับความยากลงดีกว่านะครับไม่ชอบเล่นยากๆเท่าไหร่ค่อยๆไปเอาเนื้อเรื่องเดี๋ยวปรับความยากลง
อเก่งแล้วเอาให้รอดรอบเนี้ย เอาให้รอดเอาให้รอดเอาให้รอดไม่เล่นเกมแนวนี้นานๆแล้วผมมาเล่นรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยนะครับรู้เป็นบาทมาแบบนี้ก็ไม่รอดเหมือนเดิมแล้วปรับแล้วเนี่ยยังไม่รอดอีกปืนพิสโตลแม่งกากชิบหายว่ะโอ้โหเดี๋ยวฆ่าได้จะเซฟฆ่าได้จะเซฟไปเรื่อยๆไม่งั้นก็ไม่ผ่านสักทีเดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนดีกว่าเนาะมันก็ไม่บอกความแรงเราว่ะมันเคยมีตรงนี้อยู่ดีก็โผล่มาก่อนนะจำได้ว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ด้านบนไม่ใช่ถอยใส่ยามาสิมึงตามมาอีกไหมตามมาปะไม่เห็นนะครับปุ๊บโอ้โหตามมาเซอร์ไพรส์ต่อยหัวนี่ขนาดปรับระดับความยากแล้วเนี่ย เก็บอะไรดีพิงกี้เนาะปุ๊บโอ้ยิงมาจากไหนวะมันจะเป็นด้านบนเนี่ยมาได้ไงใช้กล้องซูม
ก็ไม่มีวันนะอ๋อนี่ไงยิงไปทางไหนผิดอยู่เลยไม่เล่นนานใช่เคหรอกคือได้เคหรอกเห็นเพราะว่ามันเทพไหนแล้วทำไมไม่เห็นหายไปไหนแล้วเอ้าทีมแพ็ก2 อันดนตรียังอยู่จะไม่เห็นศัตรูละโอ้ยด้านบนตัวหนึ่งอ๋อนั่นเหรอแต่คริติคอลฮิตไปด้านในขึ้นไปจัดการมันดีกว่าเนาะก็อยู่ด้านบนนี่แหละตกขึ้นไปยังไงอะด้านนี้เนาะโอ้โหเห็นหรือเวียนหัววะยิงมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวกินอาหารดีกว่าซิมแพคหมดมันใกล้หมดไม่ใช่หมดใกล้หมดเค้กกินบูสไมเลิกเค้กเดินทางข้ามไปยังไงวะไกลไปไม่ถึงโอ้ต้องไปด้านโน้นก่อนอ๋อใช่โอเคกูมาแล้วกูมาแล้วระวังตัวไว้ดีเหอะโอเคมีลิฟต์มารับละ This is bullshit.ตายซะเถอะคิดว่าจะเก็บไว้พวกบวกไปใช้ไม่ใช่ไปย่อยเอาของดีไหมแพ็คคูเรตเอาไว้
พอเขาว่าอ่านชื่อด้านไหนทำไมไม่บวกวะพอแบบนี้ดันบวกงงโอเคเดี๋ยวเซฟเกมกันด่วนสถานีไปด้านไหนสถานีรถไฟดอกยาอาหารและยาเฟมโทเวอร์เหรอซอมบี้วิ่งผ่านใช่ไหมไม่เห็นเราก็เห็นละตัวโอ้มีเยอะเลยก็เล่นปรับระดับเป็นง่ายเนาะต่อเอาเหลืออีกตัวนี่หว่าไปกันเลยเกมยังมีกระตุกให้เห็นเรื่อยๆนะครับเฮ้ยใครวะเนี่ยน่าจะเป็นมิดเนาะไม่โจมตี Good day to you, stranger. You look like someone that appreciates the utility of a good set of armor. You just wander around selling armor to random people? Traveling's a good way to meet new people, as well as finding the lost, the broken, and the unusual. When I get tired of traveling, I settle down again for a while. But I'm in a wandering phase at the moment. So, were you interested in trading or not? Okay, yo. Sure. I'm always... My selection is a bit... Uh-huh. ว้ายขายของกาก
อะไรเนี่ย Field Scribe Armor หน้าตาเป็นยังไงวะเอ้าไปไหนแล้วล่ะก็เพิ่งซื้อชุดมาแล้วไม่ใช่เหรอหายเหรอเอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้ซื้อ Hi. Good to see you again. Are you in a trading mood? You just wander. Traveling. When I get tired. So, were you interested in trading? Sure. My selection is a bit. ก็ซื้อมาแล้วนี่หว่าเนี่ยก็ชุดเนี่ย Field Scribe Armor แล้วทำไมมันไม่โผล่ให้เราใส่อ๋อนี่เหรอ Armor อ๋อเข้าผิดที่ Who's there? นี่เหรอก็เข้าท่าอยู่นะ เหมือนกันป้องกันจะเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะเข้าท่าสวยอยู่โอเคชุดใหม่มากระหล่อมPaladin Dance. Glad to see you alive and well, sir. Are we in luck, sir? Mission accomplished. We have the transmitter. Finally, some good news for a change. Nice work, sir. I didn't do it alone. Aelin, Reese, it's time to welcome our newest recruit to the Brotherhood. She shows a lot of promise, and with the proper guidance, you're going to have to learn to work together. And you need to understand what it means to be a part of the Brotherhood. We're not soldiers of fortune. We're an army, and we've dedicated our lives to uphold a strict code of ethics. If you intend to stay within our ranks, you need to obey our tenets without question. You gonna teach me this code of ethics? You gonna teach me this code of ethics? If you were paying attention in ArcJet, you should have learned some of it already. The rest will become apparent as you spend time with your fellow soldiers. Now, since I know you're eager to get started, I'll get right to the point. I only ask for two things from anyone under my command: honesty and respect. You fall in line, you stay in line. I give you an order, and you follow it. That. There's one last order of business I wanted to get out of the way. I'm going to recommend you to be awarded the rank of Knight. Now, nothing's official until you speak to Elder Maxon, but I wanted you to be the first to know. นี่แปลว่าฉันเป็นพวกคุณแล้วใช่ไหม Does this mean I'm one of you now? As far as I'm concerned, yes. Ad Victoriam, Knight. She doesn't even know what that means, Halen. Ad Victoriam means to victory. In our eyes, defeat is unacceptable, because we're fighting for the future of mankind. Our rallying cry is more powerful than any weapon you could ever carry. Remember that. Now, I've received orders that we're both to report to the Pridwin. However, if you want to run a few ops for Scribe Halen or Knight Reese first, they could certainly use your assistance. I'll leave the choice up to you. Let me know when you're ready to mount up. Excuse me. All right, out with it. What's your game? แผนอะไรหมายถึงอะไรล่ะ Game? What do you mean? I can usually size people up at a glance, but you're different. And it's bugging the heck out of me. You're not the military type. You're a loner. So I can't figure out why you're sticking around. You got what you wanted, so why don't you hit the road? แล้วต้องพูดยังไงคุณถึงจะไว้ใจฉัน What can I say that will make you trust me? There's nothing you can say. Trust is earned through action. Nothing more, nothing less. Look, I'm gonna cut you some slack because Dance trusts you. But if you step out of line and put any of my brothers or sisters in danger, I'll make sure you regret it. So, ready for your assignment, hero? ยังขอเวลาอีกหน่อย No, I need more time. Why am I not surprised? Get yourself together and report. ขอคุยรอบๆก่อนเว้ย Reese still giving you the cold shoulder.
ทำไมเขาถึงเกลียดฉันจัง Why does he hate me? He doesn't hate you. Reese bleeds brotherhood. It's all he cares about. It's his family. It's his whole... What exactly does a scribe do for the Brotherhood? We do everything that the pilots and the soldiers need to keep all of their operations running. All the scientific research, the repairs, the tactical planning, you name it. We do all of the technical work. Of course, I'm a field scribe, so I'm boots on the ground with the soldiers, but I kind of like pulling the trigger every once in a while. Anyway, I won't bore you with any more of the details. You ready to head out on your assignment? ยัง No, I need... That's all right. Grab whatever you need and... ต้องทำเควสได้2 คนนี้จริงๆเหรอนี่เควสคนอื่น Our ship, the Prydwen. She's loaded with enough troops and supplies to mount a major offensive. If she's here, Elder Maxon's here. And that means we're going to war. Elder Maxon คือใครอะ Who's Elder Maxon? Maxon is the commander of this division of the Brotherhood of Steel. He's the model of what every Brotherhood soldier hopes to become. If we're going to war, I can promise you that he'll be leading the charge. That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately. Follow me up to the roof of the police station. พอมี NPC ตัวหนึ่งเดินผ่านไปก่อนนะครับ เราจะเดินตามก็ลำบากเน็ตกากจุยๆนั่นแหละไปกันลุยต่อ That minigun in front of you is loaded and ready to fire. If you spot anything hostile during the flight, I suggest you put it to good use. Make sure you properly identify your targets before you start shooting. We don't want to have any mishaps and fire on the locals. เรายิงไปพวกเรเดอร์เล่น The Commonwealth looks different from up here, doesn't it? It never ceases to amaze me how drastically your perception of the battlefield changes from the air. We're gonna need that edge when we take on the Institute. They've already proven that they're technologically superior, which means there's no telling what types of weapons they'll have in their arsenal. Hopefully, our air superiority and tactical know-how will make the difference. Now all we have to do is find them. And I'm betting that Elder Maxon will have a plan already in place by the time we arrive. Everyone down there believed in our cause, but they've been blinded by rumors and misinformation. They don't realize that the Brotherhood of Steel is the Commonwealth's last hope for survival. Every man goes to me and answer all of his ใน questions. เรือลำนั้นมีภารกิจนะครับภารกิจใหญ่เลยไปที่ลำก่อนจะขึ้นมันก็บอกว่าเจออะไรที่ไม่ชอบมาพากลผู้หญิงได้เลยเจออะไรที่เป็นอันตรายข้างในจริงไม่มีอะไรจริงออกไปยังไงอ่ะออกไม่ได้วะได้แล้ว Excuse me, Paladin Dance. There's Lancer Captain Kells. Follow me. Nice being on the move again. Fewer paper cuts than back home. Permission to come aboard, sir? Permission granted, and welcome back, Paladin. Allow me to be the first to congratulate you on a successful mission. And is this our new recruit? Yes, sir. I feel promoted her to initiate, and I'd like to sponsor her entry into our rankings personally. Yes, we've read your reports. You'll be pleased to know that Elder Maxon's approved your request to place the recruit in your charge. Thank you, sir. And my current orders? You are to remain on the Prydwen
and await further instructions. Very good, sir. Ad Victoriam, Captain. Ad Victoriam, Paladin. แอดวิกตอเรียไงต่ออันนี้ล่ะ Kells? So, you're the one Paladin Dance has taken under his wing. You don't look much like a soldier to me. แล้วทหารควรจะเป็นยังไงล่ะ Then what's a soldier supposed to look like? A soldier is supposed to be an efficient killing machine, not a relic from the past playing catch-up with the rest of the world. If Dance hadn't stepped in and vouched for you, we wouldn't even be having this conversation. Accepting outsiders like yourself has proven disastrous in the past. I've read Paladin Dance's reports. He seems to think you'll make a fine addition to the Brotherhood. You might expect an endorsement like that to grant you a great deal of latitude with us. But let me make one thing clear. The Brotherhood of Steel has traveled to the Commonwealth with a specific goal in mind. As the captain of this vessel, I won't allow anyone to jeopardize our mission, no matter how valuable they think they are. Understood? ตกลงภารกิจของคุณคืออะไรกันแน่ What exactly is your mission here? I'm not at liberty to say. Elder Maxon will be addressing the crew shortly, and I'm certain all of your questions will be answered. Now, was there anything else, or was everything I said understood? ไปหน่อยไม่ได้เหรอบอกเลย Not even a hint? Come on, I deserve it. No. You'll just have to wait until Elder Maxon addresses the crew. Now dispense with the questions. It's time to get to work. Understood? That's all for now, soldier. Your orders are to proceed to the command deck for the address, after which Elder Maxon will... คำสั่งของฉันล่ะ What are my orders? Your orders are to proceed to Elder Maxon's address, after which he wishes to speak with you. Anything else? ไม่มีคำถาม I don't have any questions. Then I suggest you head over to the command deck immediately. Dismissed, Initiate. โอเคไปต่อกันโอเคไปต่อกัน Brothers and sisters, the road behind has been long and fraught with difficulty. Each and every one of you has surpassed my facilitating our arrival in the Commonwealth. You have accomplished this amazing feat without a hint of purpose or direction. And most impressively, without question. Now that the ship is in position, it is time to reveal our purpose and our mission. Beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They are experimenting with dangerous technologies that could prove to be the world's undoing for the second time in recent history. The Institute scientists have created a weapon that transcends the destructive nature of the atom bomb. They call their creation the Synth, a robotic abomination of technology that is free-thinking and masquerades as a human being. This notion that a machine could be granted free will is not only offensive, but horribly dangerous. And like the atom, if it isn't harnessed properly, it has the potential of rendering us extinct as a species. I am not prepared to allow the Institute to continue this line of experimentation. Therefore, the Institute and their synths are considered enemies of the Brotherhood of Steel, and should be dealt with swiftly and mercilessly. This campaign will be costly, and many lives will be lost. But in the end, we will be saving humankind from its worst enemy. Itself. Ad Victoriam! Ad Victoriam! Ad Victoriam พราบนี่นั่นแหละไม่เสร็จสักทีวันนี้พี่ I care about them, you know. The people of the Commonwealth. เป็นห่วงพวกเขาเหรอฉันนึกว่าเรากำลังจะทำสงครามซะอีก Care about them? I thought we were preparing for war. The Brotherhood is here to prevent a war by starting one of our own. The difference is, our war won't reduce civilization to ashes. จะให้ฉันทำอะไรล่ะ What do you want from me? I want you to start taking responsibility for this planet, to start making a difference. And from what I've read in Paladin Dance's reports, you've already begun that journey. Seeing as he's one of my most respected field officers, you couldn't get a better recommendation. Therefore, from this moment forward, I'm granting you the rank of Knight. And, befitting your title,
We're granting you a suit of power armor to protect you on the field of battle. Wear it with pride. แค่ไนท์เองเหรอทำไมไม่ให้เป็นพลดินเหมือนแดนส์ล่ะ Only a knight? Why not a paladin, like Dance? The Brotherhood maintains a strict hierarchy, organized by rank. Paladin is several ranks above Knight, and it took Dance many years to achieve that goal. With your continued loyalty to the Brotherhood, I'm certain you can attain the same. In any event, once you're finished becoming familiar with the Pridwin and my staff, report to the flight deck for your new orders. Welcome aboard the Pridwin, soldier. Make us proud. โอเคได้ยังไงต่อ ขึ้นไปคุยกับเพื่อนใช่ไหม Not a lot of people want to Green hang across the around board, with sir. easy. Nothing new. Good. ยังไงต่อ Carry on. So how did it look Dad? there? Paladin Dance. There you are. How did it go with Elder หัน Max? หน้ามาคุยดิบ่าเอ้ยแม็กสันดูอายุน้อยมากดูอายุน้อยมากนะพอเทียบกับคนอื่นคุณโอเคกับเรื่องนี้เหรอ Maxon seems so young compared to everyone else. You're okay with that? Don't let his age fool you. Maxon's a brilliant tactician, a formidable warrior, and possesses an idealistic vision for the future of the Brotherhood. I'd follow him anywhere, without question. ทำไมคุณถึงได้มั่นใจในความสามารถของเขานัก Why are you so confident in his abilities? A decade ago, the Brotherhood had almost gone completely astray. The Elder before Maxon sent us down a path that was leading nowhere. He was more concerned about charity than the preservation of technology. But when Maxon took over, he single-handedly reprioritized the Brotherhood from the ground up and put us back on the path to glory. This ship and its crew are a testament to his leadership. ฉันประทับใจในตัวเขามากเลยล่ะ มันเหมือนกับเขารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับทุกคน I was very impressed with him. He seems to know what's best for everyone. Exactly. Without his determination, we'd be lost. I just hope you appreciate how much of a chance I'm taking bringing you into the fold this quickly. Not to put too fine a point on it, but if you screw up, we go down together. การที่คุณเป็นผู้สนับสนุนของฉันนี่มันหมายความว่ายังไง So, what's all this about you being my sponsor? Elder Maxon is understandably particular when it comes to new recruits. He believes in order to keep the Brotherhood strong, we have to bond as brothers. As your sponsor, it's my duty to travel with you throughout the Commonwealth to ensure that our ideals are being observed. That's why I'm so concerned about your performance in the field. ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่แดนสัญญาเลย I won't let you down, Dance. I promise. Good. Now, I know you're eager to hop into a suit of power armor and take the fight to the Institute. But first things first. In order to be an effective part of the team, you need to learn your way around this ship and get to know its crew. Since I've been officially assigned to you as your sponsor, I'd recommend taking me along with you. ตอนนี้คุณจำเป็นต้องไปกับฉันไหม Do you need to come with me now? It might help if I tagged along with you. On the other hand, you might want to make your first impression without a paladin standing over your shoulder. It's up to you. ดีไปกันเถอะ Sounds good. Let's go. Outstanding. ส่งไปเปอร์กลับไปที่เดี๋ยวไปแซงทูรี่เนาะเพราะเรามีฐานอยู่แซงทูรี่ใส่เพิร์กตัวไหนดีคิดว่าต้องการ agility ก่อนนะการสลิงเกอร์ต้องเวล27ยังขึ้นได้เพิ่ม agility หน่อย Yeah. ว่าไงพวก Excuse me, Proctor Quinlan. Ah, good. You're finally here. Just set the books down anywhere. I'll get to them as soon as I can. แล้วคุณเอาหนังสือพวกนี้ไปทำอะไร What are you doing with all these books? I suppose I could stop working for a moment to address your question. หนัง
สือแบบไหนเหรอที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง Which books contain pertinent information? Technical volumes, repair manuals, design philosophies, medical research. Anything that enhances the Brotherhood's knowledge. That's why I consider everything else a waste of paper. กำจัดขยะก็ถูกแล้ว Makes sense to get rid of the trash. Well, I'm pleased you agree. Since it's obvious that you aren't who I was expecting, would you mind telling me why you're here? ไว้ฉันกลับมาใหม่ตอนคุณว่างกว่านี้ดีไหมแม็กซันอยากให้ฉันไปพบปะกับลูกเรือคุณเป็นอย่างในนั้น Maxon wanted me to meet the crew. You were next on my list. Ah, yes. You must be the new recruit described in Paladin Dance's report. Under normal circumstances, I'd provide you with a proper orientation of my department. However, I'm woefully behind setting up research patrols and getting bombarded with requests for technical documentation. Unfortunately, I'm lacking the personnel needed to get the job. You patrol the Commonwealth. Keep your eyes open for blueprints, memos, manuals, books, charts. Anything containing useful technical data. I'm authorized to pay you for each bundle of documents that you recover. And if you wish to be assigned to a research patrol, I have plenty of them waiting to be filled. In any event, it was a pleasure to meet you, Knight. ไปต่อว่าไงพวก Cade. Glad you finally stopped by, soldier. Are you ready for your medical exam? ตัวสุขภาพแบบไหนล่ะฉันสบายดีนะ What kind of medical exam? I feel fine. There's nothing to be alarmed about. I just have a few simple questions about your medical history. It's my responsibility to make sure that you don't bring anything up here that could pose a threat to the crew. I'm going to ask you a series of medical-related questions, and I'd like you to answer me to the best of your ability. First question. As a child, were you ever exposed to radiation for an extended period of time? Wouldn't Vortex screen process have caught this already? Wouldn't Vault-Tech's screening process have caught this already? Vault-Tech's screening process? Let me check my notes here. You were a vault dweller? You're probably healthier than anyone else aboard. Anyway, this exam is about you, so have you had or come in contact with anyone carrying a communicable disease? เกิดมาไม่เคยปวดหนักเลย Never been seriously sick in my life. Good, good. Third question. And please, answer honestly. Have you ever had sexual relations with any species considered non-human? นี่เจอบ่อยจะต้องถามเลยเหรอ That happens often enough for you to have a question about it? You'd be surprised how many wastelanders answer yes to that question. Fortunately, the Brotherhood finds that type of behavior absolutely distasteful. Since you haven't spent too much time in the wasteland, I'll assume your answer is no. Last question. Would you have any problems pulling the trigger on an enemy of the Brotherhood, whether they're human, formerly human, or machine? คำถามทดสอบจริยธรรมใช่ไหม That's more of a morals question, isn't it? Oh, absolutely. I feel that the mental state of the crew is just as important as the physical. Anyone that hesitates firing in combat due to misguided moral standards certainly isn't Brotherhood material. So what about you? Would you have a problem with it? ถ้าฉันตกอยู่ในอันตรายฉันจะทำทุกอย่างเพื่อป้องกันตัว If my life's in danger, I'll do whatever it takes to defend myself. That's an acceptable answer, and the most common. Excellent. I think I've got all the information I need. I see no reason to prevent you from beginning your duties immediately. If you ever need medical assistance, you let me know. มีเทปด้วยวะ Medical report, Knight Captain Cade reporting. I've been working closely with Scribe Naraya examining some of the synth bodies that our recon teams have recovered. Even though we have yet to recover the synths that appear completely human, these lesser models are still astoundingly advanced. What's becoming apparent is that the Institute is the most technologically gifted enemy we've ever encountered, and therefore... There, write it down. Nothing. I was supposed to report 10 minutes ago. Excuse me, Proctor Ingram. So, you're the new recruit I heard about. หันหน้ามาคุยกัน Not what I was ไอ้บ้า expecting. เอ้ย There it is.
แล้วคุณคาดไว้แบบไหน Thanks, ล่ะ brother. What were you expecting? The last batch of recruits we took on were wastelanders. Dirty, beaten up, looking for a handout. They were desperate and looking for an easy out. You look like you're here for a reason. Anyway, since you came down here to meet me, we may as well get it over with. My name's Ingram, and this lovely little grease pit is where you'll usually find me. If your power armor's too tight in the crotch, the Pridwin's about to crash into the ground, or a robot's gone haywire, you come see me. ฉันมารับ power armor ได้ที่นี่ใช่ไหม Is this where I get my power armor? Ha! That's always the first question from the new guys. Let's see. I just fixed up a pretty decent T-60 suit. The left leg actuator's a bit sticky, but it'll keep the creeps off of you. It's sitting in Bay 3. There isn't a day that goes by on this tub without 5 or 6 things breaking down. And since I'm stuck in this rig, I'm not quite as spry as I used to be. The work tends to pile up. เล่าหน่อยได้ไหมว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ You feel like telling me how you ended up that way? That's a little personal, don't you think? ถ้าฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใครล่ะ Would it help if I promised not to tell anyone else? I'm not really looking for sympathy. And honestly, I don't know you that well. Maybe some other time. Anyway, if you need any work done on your power armor, feel free to use the workshops around here. Now, if you'll excuse me, I need to get back to work. เฮ้ยซื้อเหรอซื้ออะไรวะ Proctor Tegan. Step forward, Knight. Even though they've locked me in this blasted cage, I promise that I won't bite. ทำไมไปอยู่ในนั้นล่ะ Why are you in there? I'm glad you asked. Now, this is the stowage depot, and I, as you probably already guessed, am the ship's quartermaster, Proctor Tegan. The powers that be have me locked in here, so I can keep an eye on the Brotherhood's valuables. If you need to stock up on supplies before you head out on a mission, this is the place to buy them. เดี๋ยวนะซื้อเหรอ นี่กองทัพให้ทหารซื้ออุปกรณ์ที่ตัวเองขายตั้งแต่เมื่อไหร่ Wait, buy them? Since when does the military sell equipment to its own soldiers? Since someone dropped a whole bunch of bombs and blew up every single factory that manufactured weapons and ammunition. Keeping the Brotherhood supplied takes caps, and everyone contributes to the cause. The good news is by having a constant flow of caps, I'm able to buy whatever you bring me. Yeah, I'm mostly interested in weapons, but I'll take anything useful. Of course, if you're just looking to make a few caps on the side, I might have some extra work for you to do. ที่ว่างานพิเศษที่มันยังไง What sort of extra work are we talking about? Oh, no. It's nothing like you're thinking. It just involves a little bit of heavy lifting and interacting with the local farms. And since I'm stuck up here manning this one-man zoo, I need someone to do the legwork for me. After you're done with the meet and greet, we can discuss the details. In the meantime, if you ever need anything else, gun, mod, even ammo, you just let me know. โอเค ต่อไปก็ไปยังไง Elder ต่อ Maxon ordered me to fly into Kate's hotel. I can use the จะไปคุยกับแม็กซ์ทันหรือยังไงจะดีขึ้นเนาะ ต่อไปทำอะไรวะ โชโนโมซี่มิดเอลเดอร์แม็กซันกลับไปคุยกับไอ้แม็กซันอ้าวมันมีอยู่ตรงนี้เหรอ มีซิมแพคกับบัตแพค
Elder Maxon? Now that you've familiarized yourself with the Prigman's crew, are you ready for your next assignment, sister? เป็นงานแบบไหนล่ะ What sort of assignment are we talking about? The kind of assignment where all of the training you've done finally begins to pay off. Let's get right to it then. Shall we? Take a look over there. That's Fort Strong. And it's infested with super mutants. Having those aberrations of nature close enough to smell is making me sick to my stomach. To make matters worse, they're sitting on top of a massive stockpile of Fat Man shells we could use in our campaign. I want you to head over there, wipe out everything that moves, and secure that stockpile. Understood? ผมไม่ทันละทุกว่าศัตรูคือ20ชุดซะอีก Super mutants? I thought the enemy was the Institute. I realize you're eager to take the fight to the Institute, but it'll have to wait. The Brotherhood cannot allow those abominations to have a nuclear arsenal at their fingertips. It'll be a pleasure to exterminate that mutant filth. Now, we have a vertibird on standby, fully armed and ready to depart. Use it to carry our message to Fort Strong and wipe those dirty mutants from the face of the earth. Dismissed. Ờ, ใจลุยตอนกลางคืนเนี่ยนะเดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันรอถึงตอนเช้าไปแล้วต้องหาที่นั่งว่ะนั่งตรงไหนได้บ้างยังไงก็ต้องขึ้นไปนอนดูท่าทางแล้วเดี๋ยวนอนตอนเช้าค่อยไปลุยต่อยังไงวะด้านล่างทุกคนเองสินะด้านบนนี้ป่ะ Dr. Ingram said she needed this suit tested yesterday. อ๋อนี่ไงนอนได้แล้วโอเค นอนถึงสัก9 โมงเช้า10 โมงเช้าเนาะจะได้ไปตอนสว่างหน่อยเดี๋ยวไปลุยตอนเที่ยงดีสุดจะได้มองไงต่อโอเคถึงเวลาทำภารกิจแล้วเวลาทำภารกิจแล้วฮ่าฮ่าฮ่าHaving the Prigman moored above ไปไหนวะ เอามันได้ไปไหนอ่ะนี่เหรอTry and keep them in your sights. เพื่อนมันแดงเร็วจัง
อ้ยขึ้นเครื่องเหมือนจะไม่รอดนะครับเดี๋ยวจะเดินไปดีกว่าจริงๆแล้วภารกิจนี้เคยทำละพอลงหมดแล้วมันทำให้เกมยากขึ้นน่ะไปครับกูจะเดินเอาโอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นพวกไปกันจุดไม่เห็นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าความกากไม่ใช่เดินข้ามสะพานไปเฮ้ยข้ามตรงนี้หรือว่าต้องไปอีกฝั่งวะใช่ปะว่าไงพวก You're back, huh? Am I ever glad to see you? We could really use a hand. You in some kind of trouble? A pack of feral ghouls has holed up nearby, and some of them have started wandering out lately. If more of them start wandering out this way, we may be overrun. We need someone to clear them out. Where are they holed up? Here, I'll mark it for you. Thank you for your help. It means a lot to us. เดี๋ยวไว้ก่อนเนาะก็ไปทำภารกิจกระสุนหอยนี่ใกล้หมดโอ้ย power armor ด้วยวะเข้าไปลองดูเฉยๆนะครับแล้วก็ออกเพราะว่าจะเรียกมันได้ทีหลังเรามีบอทเรียก power armor อยู่บอทไหนวะโถรอแป๊บหนึ่งเข้าเกมใหม่คราชไปเกมเนี้ยกับ Skyrim เหมือนกันไม่เซฟเกมแล้วครับว้าวงงเดี๋ยวใหม่นะครับ
ไฟโอ้โหจนแล้วเสร็จแล้ววะ The Commonwealth will never be safe. ไปโอ้ยเยอะจัดเยอะไปไหนเนี่ยเอาI bet. เดี๋ยวโดนยาละโดนยาละโดนยาละบัฟเอาเมนเตรดไซโคมามึงแท็กยังใช้แวตตั้งนานอะไรเนี่ยเฮ้ยกระสุนหมดบ้าเอ้ย Hey, มีปัญญาฆ่าหรือเปล่าไว้ตัวเนี้ยว่าฆ่าไปก่อนเดี๋ยวก่อนนะเหมือนเราจะมีอาวุธแบบพิเศษอยู่โอ้โหยิงช้ามากว่ะอะไรวะเนี่ย โอเคคงไม่ต้องถามแล้วนะครับ เดินผ่านอย่างเดียว ไม่ต้องสู้แบ่งละโถ่เดี๋ยวต้องสนิกผ่านนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนผ่านสู้ก็ป่าแล้วโดดขึ้นนี่ปะ
จะโดน radiation นะแก้ไงวะอาหารและยา medicine ด้านอวีสินะแล้วก็โคลา I've only seen the specs for these little beauties on. Oh, you got that to be low. ไอ้ประสาทแดกมากI heard something. ขวางทางทำไมโอ้โหยังไงSomething behind. กระสุนหมดเอาทีเดียวตายเหรอ อันนี้มันใช้กระสุนอะไรวะเขาน่าจะได้ซื้อเตรียมไว้กระสุนมันไม่ได้บอก40 mmHe เดี๋ยวถ้ามีขายที่ร้านต้องซื้อเตรียมไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยเอา Someone there. Could have been. เอ้าโดนตัวเองด้วยว่ะตัวเองก็ตายหรือเปล่าเนี่ย I'm going to feast on your. เจอบั๊กละสุดท้ายอะไรได้ก็เทปไปเหมือนเราจะได้กระสุนได้10 mm มาเนาะไม่ได้นี่หว่านึกว่าได้มาจากอาวุธกากๆก่อนเนี่ยแผนที่ก็ชี้ไปแต่ข้างนอกว่าเราเลยขั้นตอนการขึ้นเครื่องมาโอเคไม่ขึ้นเว้ยไงต่อพี่
there! This area seems to be... What's that? Damn. What was that? Come on! โอ้โหดูมันยิงช้ามากเลยที Heads up. They've stealth.ตายเลยเดี๋ยวก่อนนะหมดละมิสไซล์ลันเชอร์เหรอระเบิดยังมีเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้คุกเอาไว้มีของดิบอ่ะนี่เนาะเฮ้ยนี่นุ๊กของดีไงเนี่ย Can you imagine these weapons in the hands of those soldiers? ใช่เอ็นที่เราใช้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่วะรู้ว่าใช้กับตัวเนี่ย
ก่อนนะอาวุธใช้กับตัวไหน40 mm ใช่ไหมปืน40 mm 40 mm ตัวนี้เนาะเอาเป็นช็อตคัทใช้บ่อยใส่ไว้ตรงไหนดีวะใส่แทนดิสเซตพิสโตอีโกพิสโตเพราะว่ามันหมดละกระสุนนี่ใช่ปะอ๋อโอเคยิงทีเดียวบึ้มตาย แต่ว่ายังไม่ใช้นะครับใจเย็นเอ๊ะมันมาจากทางนี้เนาะเรามาจากทางนี้แล้วมาเอาแค่อาวุธแค่นี้เหรอข้อมูลเควสอ๋อ Kill the Super Mutant มันต้องฆ่าไอ้ตัวนั้นเหรอโอ้พูดเป็นเล่นหรือเปล่าต้องกลับมาไปฆ่ามันอีกเหรอไม่น่าจะฆ่ามันได้นะครับคิดว่าจะใช้ชีทเอาเลยใช้สุดโกง ต้องใช้สุดโกงนะครับไม่งั้นไปไม่รอดแน่มินิกันเหรอดูด้านนี้ยังไม่ได้เข้ามาดูหน่อยดีด้วยดีขึ้นเนาะ Remain vigilant. This place may appear abandoned. That doesn't mean we should drop our guard. Won't be able to pick this. ไม่ได้เปิดไม่ได้ก็ไม่เปิดเว้ยโอ้ยตัวบอสนอกนี่โหดเกินไปบอกว่าไปเดี๋ยวเซฟด้วยเดี๋ยวไปเซฟด้านนอกนะครับแล้วก็จะฆ่ายังไงอะถ้าไม่โกงก็ฆ่าไม่ได้อะเดี๋ยวจะลองใส่กับมันดูสักตั้งนะครับมีกระสุนเท่าไหร่ก็จะลองดูแต่แค่รอบเดียวนะออกมาเจอสักรอบนี้
must hate these mutants as much as I do. ทำไมคุณเกลียดพวกซูเปอร์มูทินขนาดนั้น Why do you hate super mutants so much? Hate's too gentle a word. These monstrosities are just another example of man blindly taking a step forward, only to wind up stumbling 2 steps back. I've been fighting for years, trying to put a stop to this madness. And just when I thought we were getting the upper hand, come the synths. I've seen what these superheroes do to people. Can you imagine what the synths would do to us if they ever got the upper hand? It would be Armageddon repeated, and maybe the end of everything that we hold dear. I don't mean to bore you. I just want you to understand how important these missions are. พวกซินจะนำไปสู่ความพินาศของเราได้ยังไง How could synths bring about our destruction? If the synths reach the point where they outnumbered mankind, how long will it take for them to decide they were no longer necessary? They certainly possess the capability to make more of their own kind, so we'd become expendable. And with Institute technology on their side, nothing can stop them. Not even the brother. It's a nightmare scenario almost too terrible to contemplate. Anyway, that's enough of it. What's important here is that you got the job done and secured these warheads. You should head back up to the Pridman and talk to Maxon. I'm sure he'll want to debrief you as soon as possible. Dismissed. เดินไปแบบนี้ตายแน่นอนจิรัสตองเดี๋ยวหาที่นอนข้างในแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้พายุมันหมดก่อนค่อยออกไปมีที่นอนหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเข้ามาหาที่นอนแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านั่งก็ได้รอสัก15 ชั่วโมงพายุน่าจะจบแล้วนะใช่ไหมโอเคได้ละก็แดนเอาไว้สักหน่อยแล้วก็อาหารเนาะเดี๋ยวสติมแพ็คดีกว่าวะอาหารเราจะหมดละเดี๋ยววาร์ปไปหาวิกเตอร์เดอร์แม็กสันเครื่องไปเลยโอ้โหอาวุธสุดโหดมาก ยิงไม่กี่นัดตายอาวุธโหดเกินเกมอาวุธสุดยอดElder Maxon. Excuse me, Elder Maxon. Outstanding work at Fort Strong, soldier. แล้ว Fort Strong จะเป็นยังไงต่อ So, what happens at Fort Strong now? Paladin Dance is supervising the transfer of the Fat Man warheads to the Pridman. They'll provide quite an edge to our arsenal. I've also ordered a detachment to occupy the location and use it as a staging area to protect the eastern side of the airport. All in all, you handed us quite a valuable location. รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต่อสู้เพื่อพระเจ้า It was an honor fighting for the Brotherhood. I'm glad you feel that way, because our mission here has only just begun. In order to bring the Institute to its knees, we need to use every weapon at our disposal. I try to supply my soldiers with the best. That's why I'm giving you these.
Signal grenades can call a vertibird to your location when you need aerial transport. Simply throw one to the ground, and the vertibird will hone in on the unique electromagnetic smoke it emits. Once you're aboard, use the map on your Pip-Boy to interface with the pilot's navigation system, so he'll be able to take you wherever you need. Whatever grenade ล่ะแล้วฉันจะไปหา signal grenade เพิ่มได้จากที่ไหน Where can I get more signal grenades? I'd use the supply I gave you sparingly. These devices are far more complex than a standard smoke grenade. Should you need more, you should acquire them from Proctor Tegan. ซื้อเอาว่างั้นเถอะขอบคุณเอลเดอร์ฉันจะใช้เงินมันให้คุ้มค่า Thank you, Elder. I'll make good use of them. I expect that you will. I'm sure you're aware that Fort Strong is simply the first step towards the liberation of the Commonwealth. An even greater task lies ahead. By now, I'm sure you've deduced that our arrival in the Commonwealth wasn't coincidental. We're here because of a unique... ให้เริ่มจากตรงไหนดีล่ะ Where do I start? I want you to get out there and become our eyes and ears on the ground. You seem to have a vested interest in locating the Institute before we met, so I'm confident you'll travel in the right circles. If you discover a way in, I need you to report it to me immediately. Any questions, Knight? มีคำแนะนำไหมว่าฉันควรไปหาที่ไหนดี Any suggestions on where I should look next? Your meeting with Dr. Amari seemed fairly telling. If the Institute has the capability to teleport its synths, then we're in for quite a fight. There must be a way to tap into the teleport signal, and your mysterious lead in the glowing sea could provide us with the answer. If you need any assistance mitigating the radiation in that godforsaken location, speak to Proctor Tegan. I'm certain he'd be willing to help. มีบันทึกเกี่ยวกับ Institute จากยุคก่อนสงครามที่พอช่วยเราได้บ้างเลย Aren't there any pre-war records about the Institute that might help us? Our records indicate that the Institute was born from the remnants of a pre-war educational facility, the Commonwealth Institute of Technology. The ruins of the facility are at the center of the city, but we've already searched them thoroughly. The location appears to have been abandoned long ago, so it appears that the trail ends there. Anything else, Knight? Those mysterious energy reading, holiday dance, recon team detect be related to teleportation. Could those mysterious energy readings Paladin Dance's recon team detected be related to teleportation? The level of technology that the Institute possesses is far beyond our own, so we're not certain. However, that would explain why the readings are so random and short-lived. I'll have our scribes focus on improving our scanning techniques to learn more. Anything else you wanted to ask, Knight? ไม่มีอีกแล้ว Elder Not right now, Elder. Very well then. Dismissed. dismiss ภารกิจไหนต่อวะ ต้องหาทางเข้าInstitute สินะ อ๋อ ตอนนี้ไปทำภารกิจช่วยฟาร์มเมอร์ก่อนดีกว่าเนาะก็ไปรับปากเขาไว้ว่าจะช่วยกำจัดไอ้พวกซอมบี้ให้เดี๋ยววาร์ปลงไปเดี๋ยวไปที่ฟาร์มเลยดีกว่าค่อยเดินจากฟาร์มเอา3 ทุ่มกว่าเดี๋ยวคิดว่าจะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังมาเล่นต่อทำภารกิจนี่แหละที่ว่าจะไปฆ่าซอมบี้แต่วันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากที่รับชมครับผมเดี๋ยวถ้าว่างก็ไปเจอ